Уӕ зӕр хорз, эфиры программӕ Ныхасы фӕдыл. Уымӕй размӕ фембӕлдты нӕ темӕ уыдис кӕстӕртӕ ӕмӕ хистӕрты хсӕн бастдзинӕдтӕ, фӕлтӕрты хсӕн кӕрӕдзи ӕмбарынад. Фыццаг сӕ хъуыдытӕ загътой кӕстӕртӕ ӕргом ныхасы, сӕ хӕдфӕстӕ та рауагъды хистӕртӕ загътой сӕ сагъӕстӕ. Абон нӕ студийы уазджытӕ сты Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан ӕмӕ йӕ хидивӕг Зӕгъойты Вячеслав. Ой, изӕр хорз. Не ппӕт дӕр ӕвдисӕн уыдыстӕм Ирыстоны цӕрджытимӕ ацы рауагъдтӕн. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, цавӕр хатдзӕгтӕ скодтат уыцы ныхасмӕ байхъусгӕйӕ, куыд кӕстӕрты рдыгӕй, афтӕ хистӕрты рдыгӕй дӕр? Руслан. Уыцы хъуыддаг нӕ рагӕй тыхсын кӕны, уынӕм ӕй не ппӕт дӕр, стӕй ӕхсӕнад дӕр уынынц. Хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕрты хсӕн бастдзинад фаг нал и. Уый нӕ цардӕн ӕххуысгӕнӕг нӕу, уый нын цӕлхдуртӕ вӕры ӕмӕ нын стыр, стыр цыдӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ гуырын кӕны не хсӕнад. Нӕ фыдӕлтӕ афтӕ загътой, фарн хистӕрӕй кӕстӕрмӕ цӕуы. Ӕмӕ уый уыди тынг арф хъуыдыимӕ уыцы ныхас. Уыцы ныхас чи не мбары, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъдау дӕр не мбарынц. Ӕмӕ, хъыгагӕн, мах мӕнӕ куы райдыдтам кусын, уӕд нӕхи мидӕг дӕр нӕм ныхас уыди. Хъыгагӕн, мӕнӕ ацы рӕстӕг, цы рӕстӕг рацыди, уӕртӕ Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕдӕй нырмӕ, хорзырдӕм нӕ фӕзынди уыцы бастдзинадыл дӕр, уыцы ахастдзинӕдтыл дӕр. Хистӕртӕ, мадӕлтӕ, ныййарджытӕ комкоммӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ куыст скодтой, уый тыххӕй ма сӕ цард афтӕ домдта, мӕнӕ сӕ бинонты цӕмӕй фӕдарой, ууыл сагъӕсы. Кӕстӕртӕ сӕхи бар аззадысты, кӕстӕрты ӕмбарӕг нал уыди. Хъыгагӕн, паддзахадон мадзӕлттӕ-иу мӕнӕ раздӕр кӕуыл сахуыр стӕм, Советон Цӕдисы рӕстӕджы уыди фӕскомцӕдис, уыди идеологон куыст, уыди идеологи, коммунистон идеологи, кӕцы ахуыр кодта кӕстӕрты хъуыды кӕнын айдагъ сӕхи уылмӕт кӕнын нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнадыл мӕт кӕнын фыццаджыдӕр. Уый нӕ ирон ӕгъдауимӕ дӕр баст уыди, махӕн нӕ ирон ӕгъдау дӕр уыцы бындур лӕвӕрд у. Уыдон хӕлын куы райдыдтой, уӕд кӕстӕртӕ сӕхи бар аззадысты. Паддзахад дӕр сӕ фӕуагъта, стӕй сӕ ӕхсӕнад дӕр фӕуагъта. Хистӕрты дӕр, куыд загътон, афтӕмӕй нал ӕвдӕлди ӕмӕ дзы рауади кӕмдӕр цыдӕр кӕрӕдзи адард сты хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ. Уыйадыл хистӕртӕ кӕстӕртыл фаутӕ вӕрын райдыдтой, мӕнӕ иууылдӕр фесӕфтысты, ахӕм ныхас-иу арӕх хъуыстам. Нӕ фӕсивӕд фесӕфтысты. Кӕстӕртӕ дӕр фӕстейы нӕ задысты, уыдон та абон дӕр афтӕ зӕгъынц. Нӕ хистӕртӕ, хистӕртӕ нӕм ас адӕм нӕм бирӕ и, фӕлӕ хистӕртӕ фаг нал баззади. Ӕмӕ уый дӕр кӕмдӕр къӕйных ныхас у, фӕлӕ ӕмбарын хъӕуы уыдӕттӕ. Абон нӕ хъуыды у, цӕмӕн радтам ныхасы бар кӕстӕртӕн дӕр хицӕнӕй, стӕй фӕстӕ хистӕртӕн дӕр ныхасы бар уыди. Хистӕрӕн ныхасы бар нӕ фӕдӕттынц, бар дӕттын ӕй нӕ хъӕуы, фӕлӕ сын бар уыди мын ацы ранӕй сӕ ныхас зӕгъын. Ӕмӕ уыимӕ сарӕзтам нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ плантӕм гӕсгӕ нӕм уыди, сарӕзтам фӕсивӕдимӕ цалдӕр фембӕлды. Интернеты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕм федтой, кастысты сӕм, стӕй нӕуи дӕр ныхас цыди. Иууыл лӕгъз нӕ цыдысты уыцы фембӕлдтӕ. Цы уыди сӕ сагъӕс? Сӕ сагъӕс Цӕмӕй нӕ уыдысты разы кӕстӕртӕ Бирӕ цӕуылдӕртӕ тыхсынц фӕсивӕд. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ сымах къӕйных стут, мах уый тыххӕй нӕ ныхас кӕнӕм, зӕгъгӕ, мах ахӕм хъуыды нӕ уыди. Ӕцӕгӕйдӕр къӕйных сты, ӕцӕгӕйдӕр кӕмдӕр нал ӕмбарынц, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр хистӕрмӕ ӕндӕрхуызон ныхас кӕнын хъӕуы, хиуыл хӕцгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдӕттӕ кӕмдӕр аззадысты рохуаты. Мӕ уыдон аххос уыйбӕрц нӕу. Ӕз мӕнӕ хистӕртимӕ куы фембӕлӕм, мах нӕхӕдӕг уӕдӕй фӕзӕгъын, басӕттын ыл хъӕуы. Тынгдӕр мах аххос у. Тынгдӕр хистӕрты аххос у, мах сӕ фӕуагътам. Мах сын радтам уыцы зонындзинӕдтӕ. Мах сӕ нӕ сахуыр кодтам уыцы уӕздандзинадыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕнад хъуамӕ бӕстон ахъуыды кӕна, абон уыцы уавӕр куыд саразӕм фӕстӕмӕ, куыд уыди, афтӕ, стӕй куыд баныхасӕм хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕрты уыцы бастдзинад фӕстӕмӕ куыд бабӕттӕм. Хиуыл уыди нӕ сагъӕс, мӕ бакастыстӕм, мӕнӕ Нӕ фембӕлдтӕй дӕр хатдзӕгтӕ скодтам, мӕнӕ ахӕм ныхасӕй дӕр хатдзӕгтӕ скодтам, ӕмӕ нӕм дарддӕр цы ӕмбӕлттӕ уыди, мӕнӕ фыццаг ӕмбӕлды фӕныхас кодтам, 120 кӕстӕрӕй фылдӕр ӕрбацыди фыццаг фембӕлдмӕ, дӕлӕ фӕсивӕды галуан. Районтӕй дӕр дзы уыдысты? Районтӕй, алы ранӕй дӕр дзы уыдысты. Нӕхъӕн республикӕ ӕрбацыдысты, фӕсидтыстӕм ма. Мӕнӕ куыд фӕкӕнынц протоколмӕ гӕсгӕ президиумтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ, ахӕм ныхас нын нӕ уыди. Комкоммӕ кӕрӕдзи раз ӕрлӕууыдыстӕм ӕмӕ ныхас кодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Тыхст ныхас дӕр дзы уыди, ӕнӕмӕнг ахӕм дӕр дзы уыди, мӕ махмӕ дӕр азым бахастой, чи, уӕлдайдӕр чи нӕ нын зыдта нӕ куыст, цӕуыл кусӕм абон, нӕ проекттӕ, цы хъуыддӕгтыл архайӕм, ӕмӕ нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ цы сты, уыдон ахӕмтӕ дзы уыди, мӕ уыдон нӕ зыдтой. Мӕн уыдон ахӕмтӕ афтӕ дӕр нын загътой, уӕ куыст ӕрмӕстдӕр гӕххӕттытимӕ у, уый куыстыл нымад нӕу. Хъуамӕ хъуыддӕгтӕ аразат ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ та сты мӕнӕ ахӕмтӕ ӕмӕ ахӕмтӕ. Фӕстӕдӕр сраныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ раст хатдзӕгтӕ кӕй скодтам, ӕз мӕнӕ ме мкусджытӕн дӕр, стӕй хистӕртӕн дӕр загътон, ӕнӕ уыцы ныхас абон кӕд нын зын у, зын у бафӕразын, кӕстӕр дӕ ныхмӕ куы рлӕууа ӕмӕ дын къӕйных ныхас куы кӕна, кӕмдӕр хъӕрӕй, кӕмдӕр, уӕд зын бафӕразын у. Мӕн афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хистӕртӕ уыцы ран фӕзӕгъынц, ӕрхӕм цӕмӕн ныхас кӕнын, разилынц мӕ уыцы ныхасӕй ницуал рауайы. Фӕлӕ ӕз афтӕ загътон, уыцы къӕпхӕны сӕрты, уыцы уавӕры сӕрты ахизын хъӕуы ӕмӕ кӕрӕдзи бамбарын хъӕуы. Ӕмӕ уый фӕстӕ нын цы ӕмбырдтӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, иу-ӕртӕ цыппар ӕмбырды скодтам уый фӕстӕ фӕсивӕдимӕ, нӕхимӕ. Ӕмӕ куыд дарддӕр, афтӕ хуыздӕр ӕмбарӕм кӕрӕдзи. Уыцы фембӕлдтыты ныхасӕй дарддӕр цы рауадисы? Цы фарстатӕ систой, фыццаджыдӕр социалон фарстатӕ. Ома мӕнӕ кӕмдӕр цыдӕр хъуыддаг йӕхицӕн ничи ницы домдта, кӕстӕртӕй дӕр, стӕй хистӕртӕй дӕр. Афтӕ ничи загъта, мӕнӕ ма мын уый саразут. Фӕлӕ социалон фарста, риссаг фарстатӕ. Зӕгъӕм, ахӕм фарста сӕвӕрдтой мӕнӕ нӕм абон ахӕм ресторантӕй, ахӕм бартӕй, ӕхсӕвыгон клубтӕ, кӕцытӕ ӕнӕуагӕй ӕвдисынц, уӕлдайдӕр интернеты ӕнӕуаг митӕ дзы кӕнынц. Мӕнӕм цӕмӕн ӕй афтӕ? Видеоӕрмӕджытӕ дзы Ӕрмӕджытӕ мын равдыстой, сӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон рӕстӕджы, ӕмӕ дзы цӕгӕй дӕр разынди ахӕм хъуыддӕгтӕ. Мӕ сӕм мах ӕркастыстӕм, аныхас кодтам разамонджытимӕ уыцы клубты сӕргълӕууӕг. Фембӕлд нын уыди, нӕхимӕ сӕм фӕсидтыстӕм. Ӕмӕ куыд хъуыды кӕнӕм, афтӕмӕй нӕ бамбӕрстой. Ам Ирыстон у, ам алцыдӕр мӕнӕ куы кӕнӕм фылдӕр ӕхца райсыны охыл, алы хъуыддаг дӕр уый уыцы бындурыл куы сӕвӕрӕм, уӕд чи йӕ уыны, уыдон афтӕ зӕгъынц, ам цы хабар у, ам кӕм стӕм, Парижы стӕм ӕви уӕртӕ кӕмдӕр Амырычы стӕм ӕви Ирыстоны стӕм, ам ирон адӕм цӕры ӕмӕ ам ирон ӕгъдау хъуамӕ уа фыццаджыдӕр. Ома уӕ фембӕлды фӕстӕ уыцы фарста аскъуыддзаг уыдзӕни, куыд дӕм кӕсы, Руслан? Куыд нын зӕрдӕ бавӕрдтой, кӕимӕ ныхас кодтам, уыдон нын зӕрдӕ бавӕрдтой, бамбӕрстой нӕ, загътой, бамбӕрстам уыцы хъуыддагмӕ ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ дзы нал уыдзӕн ахӕм хабӕрттӕ. Фӕлӕ ма дзы уыдис ноджы цыдӕр фарстатӕ. Зӕгъӕм, систой фарста, мӕ уый дӕр тынг раст хъуыды у, уӕртӕ кувӕндӕттӕм туристтӕ ӕнӕуагӕй цӕмӕ цӕуынц. Мӕ турист Уӕрӕсейы ссӕуы, къордтӕ-къордтӕ ссӕуынц, раздӕрау нал у, раздӕр-иу турбазӕтӕм ссыдысты мӕ-иу сын турбазӕтӕй нӕхицӕй инструктор радтой мӕ-иу уыимӕ баацыдысты мӕ-иу сын уый бацамыдта, куыд дарын хъӕуы хи, кӕдӕм цӕуын хъӕуы, кӕдӕм та цӕуын нӕй. Абон афтӕ нал у, абонӕй ӕндӕр хуызы сӕвӕрдтой туризмы комитет. Бадзырдтӕ скӕнынц ӕмӕ уӕртӕ кӕцӕйдӕр Пятигорскӕй, зӕгъӕм, къорд ссыди, автобусы сбадтысты ӕмӕ ацыдысты ӕмӕ уӕртӕ кувӕндӕттыл зилынц, уыдонӕй нӕ зонынц. Уым кӕмдӕр сылгоймагӕн цӕуӕн нӕй, кӕмдӕр шортыты цӕуӕн нӕй, тамако дымӕн нӕй, бахатыр кӕнут, бырынчъыны фыд хӕссӕн нӕй кӕдӕмдӕр. Уыдӕттӕ нӕ зонынц, ӕмӕ сын бацамонӕг нӕй, ӕмӕ фӕсивӕд уыдӕттӕ уынынц, фӕстӕ сӕ сисынц, сӕхи сӕ къамтӕ сисынц, табу сын уӕд нӕ хӕхбӕсты бирӕ кувӕндӕттӕй. Сисынц къамтӕ ӕмӕ сӕ интернеты сывӕрынц. Уый махӕн у Фыццаджыдӕр худинаг кӕнӕм, иннӕмӕй та ӕгад кӕнӕм нӕхи нӕ кувӕндӕттӕм ахӕм афтӕ кӕй уадзӕм. Фӕсивӕд у тынг зӕрдиагӕй, стӕй тынг карзӕй загътой, цӕмӕн у афтӕ? Цӕуыннӕ архайут сымах уыцы фарстатыл? Уӕ зӕрды цы ис уыцы фарстайы фӕдыл? О, ӕмӕ мӕнӕн ныхас уыди хицауадимӕ дӕр, уый фӕстӕ нӕхи зӕрды дӕр уыди, стӕй фыстӕг ныффыстам курдиат, цӕмӕй уыцы хъуыддагмӕ ӕркӕсӕм. Ме абон мӕнӕ ам дӕр зӕгъын, ӕргом ныхас уарзӕм иууылдӕр ӕргом ныхас кӕнын. Ӕмӕ абон дӕр зӕгъын, мах хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ кувӕндӕттӕм туристтӕ ӕппындӕр ма цӕуой. Ницы сӕ хъуыддаг иу цы ран, уыдон сты, уыцы бынӕттӕ сты, музейтӕ не сты, уыдон кувынмӕ сты ӕрмӕстдӕр. Уыдон сты ӕрмӕстдӕр мӕнӕ кӕцыдӕр бӕрӕгбон-иу, цыдӕр бонты-иу бацӕуӕм, мӕ-иу нӕхи бафӕдзӕхсӕм, Хуыцауыл йе сконд зӕдтыл, дзуӕрттыл ӕмӕ хёмӕн сты ӕрмӕстдӕр. Ӕндӕр ницы сты. Кӕмдӕр, зӕгъӕм, цалдӕр дуры, куыд мӕнӕ йе археологон памятник, йе мӕнӕ уӕртӕ кӕдӕмдӕрты лӕгӕттӕм фӕцӕуынц, цымыдисӕй фӕкӕсынц, уый ӕндӕр хъуыддаг у. Уыдон та сты кувӕн. Ницы дзы материалон уӕз дзы ницы и, ӕрмӕстдӕр дзы сакралон кувыны хъуыддаг ӕвӕрд и. Уырдӕм фидарӕй зӕгъӕм мах, уырдӕм хъуамӕ туристтӕ ма цӕуой. Уыимӕ нӕхиуӕттӕй дӕр чи не мбары, куыд цӕуын хъӕуы уырдӕм, уыдонӕн дӕр бацамонын хъӕуы. Уый ныхас кодтам, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ стылдӕр кувӕндӕттӕ кӕм сты, уыцы рӕтты сӕвӕрдзыстӕм мӕнӕ хидарӕны уаг фыст куыд уа, дзӕбӕх бӕстонӕй бацӕуӕны. Стӕй дзы, чи зоны, мӕнӕ нӕ хъуыды ис, хъуамӕ рауайа, ацы фӕсивӕдимӕ мах хъуамӕ уым скӕнӕм, зӕгъӕм, ортӕ Рекомы табуйнот, хъуамӕ сӕрдыгон мӕнӕ сезон куыд уа, уӕд афтӕ скӕнӕм, мӕнӕ алы бон дӕр уым чидӕр хъуамӕ уа, дыууӕ-ӕртӕ лӕппуйы, мӕ адӕмӕн амоной. Мӕнӕ афтӕ гӕнӕн, афтӕ гӕнӕн. Афтидӕ къуыри нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр. Мӕнӕ асӕст бонтӕй фӕстӕмӕ фӕцӕуынц уырдӕм ӕмӕ сын бацамонӕг нӕ вӕййы ам мӕнӕ хёй ис гӕнӕн, мӕнӕ афтӕ та гӕнӕн нӕй, уӕ хорзӕхӕй бакӕнут афтӕ зӕгъ. Руслан, ӕвӕццӕгӕн, парламенты дӕр куы бакусиккой ӕмӕ ахӕм закон куы ркӕсиккой, кӕд гӕнӕн ис, мӕнӕ сакралон хъуыддаг чи уой, куыд дарын хъӕуы адӕймаг йӕхи уыцы бынӕтты мидӕг, уӕд бирӕ ӕнцондӕр уаид. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъӕппӕрисимӕ дӕр рацӕудзыстӕм, цӕмӕй ӕркӕсой ӕмӕ дзы кӕд Уӕрӕсейы мидӕг бирӕ ахӕм бынӕттӕ ис, ма кӕд рауайдзӕни, уӕд уый дӕр хуыз кӕндзӕни уыцы фарстайы мидӕг. Уый ӕнӕмӕнг скӕнын хъӕуы уый дӕр, фӕлӕ нӕ уым хъӕудзӕн парламенты депутатты ӕххуыс, цӕмӕй уыцы фарста уым дӕр ӕрӕвӕрӕм. Уый тыххӕй ма закъонмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ӕз уырдӕм куы барвитӕм дыууӕ-ӕртӕ лӕппуимӕ, уыдон имӕ исчи уым тох куы кӕна, уӕд закъонмӕ гӕсгӕ бафӕрсӕг уыдзӕн, мӕ сымахмӕ цы бартӕ лӕвӕрд и. Стыр Ныхасы комитет сарӕзтам, фӕсивӕды комитет. Мах сын уыцы бар ратдзыстӕм, фӕлӕ уый ӕхсӕнадон бар у. Хъуамӕ закъонмӕ гӕсгӕ дӕр бар уа. Стӕй мӕнӕ мах фыстӕгмӕ гӕсгӕ, мах курдиатмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕркаст ӕрцӕуа туристыты сӕ фӕндӕгтӕм, маршруттӕ кӕй хонынц, уыдонмӕ. Мӕ уым хъуамӕ кувӕндӕттӕ ма уа. Тынг бирӕ нӕм ис тынг цымыдисаг, тынг рӕсугъд бынӕттӕ, ууылты сӕ кӕнын хъӕуы, кувӕндӕттӕ сӕм ницӕмӕн сӕ хъӕуы кувӕндӕттӕм кӕнын. Каналттӕ рагацау куы бакусиккой, семӕ ма сын куы зӕгъиккой, уӕд мӕм гӕсгӕ афтӕ цыргъ нӕ лӕууид ацы фарста. Йе цы фыстӕг ныффыстат, уый куы арвитат, уӕд уымӕн уыдзӕни стыр ахадындзинад. Раздӕр уыди уый, раздӕр мӕнӕ туристон куысты кодта. Уыдон гидтӕ дӕр экзаментӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ мӕнӕ... Бафӕдзӕхстой иу сыл. Ну да, уыдон зыдтой мӕ уыцы йедтӕ кодтой, фӕлӕ фӕстагмӕ фехӕлди уыцы системӕ. Мӕ абон цы уынӕм, уый у. Абон, хъыгагӕн, мӕнӕ кӕцӕй райдыдтон, абон уавӕр афтӕ у, ӕмӕ семӕ бынӕттон Ирыстонӕй ничи вӕййы. Сӕхӕдӕг ацӕуынц. Сӕхӕдӕг кӕдӕм сын фӕзӕгъынц, уӕртӕ сӕ маршрут кӕдӕм вӕййы, уырдӕм сӕхӕдӕг ацӕуынц. Мӕ семӕ ничи вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй семӕ мӕнӕ раздӕрау инструктортӕ цӕмӕй уа, уый тыххӕй хцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы, мӕ уый ӕвӕццӕгӕн гӕнӕн нӕй. Мӕ кӕд гӕнӕн нӕй, уӕд та афтӕ бахынцын хъӕуы ацы фарста. Руслан, исты ма бафтаудзынӕ? Ну, ма цы бафтаудзынӕн? Мӕнӕ Руслан загъта, мӕнӕ уыцы ресторанты тыххӕй. Уый мӕнӕ иу, фӕлӕ дзы парахат кӕнынц уыцы хъуыддӕгтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, телеуынадӕй дӕр бадзурӕм уыцы адӕммӕ. Ирон адӕм сты сӕ хицӕуттӕ. Ӕгъдаухӕссӕг хъуамӕ уой, ӕмӕ сӕ бынӕтты мидӕг, мӕнӕ коммерци кӕм кӕнынц, мӕнӕ уыцы ресторантӕ ӕмӕ кафетӕ. Уӕ хорзӕхӕй, ӕгъдау архайӕм мах, ӕмӕ нӕ фехъусут. Ӕмӕ цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр уайдзӕфтӕ куыд нӕ кӕной хистӕртӕн, ирон адӕмӕн, уый нӕ фӕнды ис. Ардыгӕй мӕнӕ ам ацы эфирӕй ӕвӕццӕгӕн уыцырдӕм спайда кӕнӕм мӕ фӕсидӕм. Абон чи кусы ресторанты, мӕнӕ стыр ӕхсӕвыгӕтты кӕм вӕййы цыдӕр хъуыддӕгтӕ, хиирхӕфсӕн хъуыддӕгтӕ, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр сидӕм, цӕмӕй нын райсом уемӕ ма уа ныхас, ӕргом ӕмӕ тыхст ныхас, цӕмӕй фӕсивӕд иу бон уӕлхъус ма рлӕууой сӕдӕгай лӕппутӕ, уый тыххӕй бацархайут ӕмӕ ӕнӕуаг хъуыддӕгтӕ, ӕнӕуаг митӕ ма кӕнут, ма вдисут уыцы интернеты хызы. Уӕ хорзӕхӕй, ой курӕг стӕм, стӕй райсом иу ӕхсӕвыгон ӕхсӕвыгон клуб байгом кӕнын йӕ зӕрды кӕмӕн уа, уый дӕр иу ахъуыды кӕнӕд бӕстон, кафгӕ кӕнӕд, заргӕ кӕнӕд, цы вӕййы, уый кӕнӕд, фӕлӕ ӕнӕуаг, мӕнӕ ирон царды мидӕг ӕнӕуаг ӕмӕ мӕнӕ той махӕн айсӕн нӕй, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыддӕгтӕ чи сты, уыдон ма кӕнут, дӕ хорзӕхӕй. Ам Ирыстон у мӕ райсом дӕр Ирыстон уыдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъуыддаг уымӕ ма ркӕнӕм, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ быцӕу кӕнӕм ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтыл тыхст ныхас кӕнӕм. Ой, уӕ курӕг дӕн уе ппӕты дӕр, чи мӕм хъусы, уыдон уӕ хорзӕхӕй. Руслан, ирон адӕймагыл цы нӕ фидауы, уыдон республикӕйы куынӕг кӕнын хъӕуы уыцы хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, чи нӕм хъусы, уыдон сӕ хъус кӕй ӕрдардзысты ацы фарстатӕм. Уый ныртӕккӕ та уал реклама. Эфиры программӕ Ныхасы фӕдыл нӕ абоны уазджытӕ сты Ирыстыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Джагойты Вячеслав. Раздӕр ныхас кодтам фӕлтӕрты хсӕн бастдзинӕдты тыххӕй. Кӕстӕрты сӕ хъуыдытӕ загътой, сымах дӕр сын бахыгътат сӕ уӕхирдыгӕй сӕ хъуыдытӕ, фӕлӕ хистӕртӕ та сӕхирдыгӕй ӕргом ныхасы цӕуыл сагъӕс кӕнынц, цы сты сӕ тыхст фарстатӕ, цавӕр сты? Хистӕртӕ хистӕртимӕ ӕвӕццӕгӕн, иуӕй ӕнцондӕр ныхас кӕнын, уый тыххӕй ма уыдон фендджындӕр сты, уыдон ӕгъдау дӕр ӕмбарынц, уыдон царды фӕлтӕрдзинадӕй фӕлтӕрдзинады бахсыстой. Ӕмӕ уыдонимӕ уыцырдыгӕй ӕнцондӕр ныхас кӕнын у. Фӕлӕ иннӕмӕй та хистӕртӕ куыд сахуыр вӕййынц, дарддӕр дӕр сӕ ахуыр нӕ фӕхалынц. Мӕ-иу, зӕгъӕм, кӕрты мидӕг хистӕртӕ куы сахуыр уой алы изӕр дӕр кӕмдӕр абадынмӕ аназын, сӕ кӕстӕрты кой куы нӕ кӕной, уӕд уыцы ахуыр зын фехалын. Ӕргомӕй зӕгъӕм, Ӕвӕццӕгӕн, абон хистӕртӕн дӕр фӕсидын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ иу хатт ма зӕгъдзынӕн, тынгдӕр мах аххос у, хистӕрты аххос у, хистӕр фӕлтӕр аххос у. Мах нӕ февдӕлы. Хӕдзармӕ ӕрбацӕуӕм фӕлладӕй фӕскуыст ӕмӕ диваныл дӕхи руадз ӕмӕ телевизормӕ бакӕс, уый ӕнцондӕр у. Йе та компьютерыл дӕр. Йе абад искуы дӕ де мгӕрттимӕ. Ӕнцондӕр у. Бӕлвырд ӕнцондӕр у. Фӕлӕ цард ӕнцондзинадӕй нӕу, царды кӕстӕртӕм фылдӕр ӕргом здахын хъӕуы. Мӕнӕ стырдӕр хӕс махӕн, хистӕртӕн у кӕстӕрты раст фӕндагыл ардауын, раст фӕндаг сын амонын. Дӕ кӕстӕры йе та дӕ кӕстӕры кӕстӕры дӕ размӕ куы рбакӕнай, мӕ йын изӕрӕй ӕгъдау куы бацамонай, цыдӕр хай, иу изӕр иу цыдӕр хай, иннӕ бон ӕндӕр хай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн дӕм байхъусдзӕн ӕмӕ йӕ зӕрдыл бадардзӕн. Ӕмӕ фидӕны йӕхӕдӕг царды фӕндӕгтыл куы цӕуа, уӕд ын уыцы ӕгъдау ӕххуысгӕнӕг уыдзӕн, ӕрмӕстдӕр раст фӕндаг ын амондзӕн. Абон ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Хъыгагӕн, абон афтӕ рауайы, ӕмӕ кӕстӕртӕ сӕхи бар хӕдзары мидӕг дӕр, бинонты мидӕг дӕр, бинонты хсӕн дӕр сӕхи бар, хистӕртӕ сӕхи бар, сӕхи хъуыддӕгты. Мӕ хой, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ фӕдзурӕм арӕх. Ирон ӕвзагыл дӕр йӕ хъысмӕтыл мӕ хом дӕр гордгӕ райдайгӕ дыууӕ ныхасы кӕстӕрӕн иронау бацамоныны бӕсты мах нӕхицӕн уыцы зын нал кӕнӕм. Фылдӕр, хъыгагӕн, ӕмӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзимӕ иронау дзурынц, бинонты хсӕн дӕр иронау нӕ дзурынц, ӕмӕ дарддӕр ӕгъдау бацамонын дӕр зындӕр вӕййы, уый тыххӕй ма ӕгъдау дӕр ӕвзаджы бындурыл ӕвӕрд у. Ӕнӕ ӕвзаг зонгӕ ӕгъдау бацамонын дӕр зын у. Мӕхицӕй дӕнцӕг ӕвзӕрдӕм йӕхицӕй дӕнцӕг фӕхӕссыс. Алчидӕр, куыд мӕн ӕвӕццӕгӕн Вячеслав дӕр, алчидӕр хӕдзармӕ фӕлладӕй ӕрбацӕуы, мах дӕр фсӕйнаг не стӕм, фӕллайӕм. Ӕмӕ кӕстӕрты кӕстӕртимӕ гыццыл куы абадӕм ӕмӕ сын гыццыл исты куы бацамонӕм, куыд растдӕр у, мӕнӕ хой цы у, афтӕ куыд кӕнын хъӕуы, цы мбӕлы ӕмӕ цы не мбӕлы, уӕд мӕм цымыдисагӕй фӕхъусынц уӕ фарн бирӕ ӕмӕ йӕ бамбарын хъӕугӕ сӕ кӕны. Хъӕугӕ сӕ кӕны уый. Фидӕны сын ӕнцондӕр уыдзӕн уыцы зонындзинӕдтимӕ цӕрын. Ер мӕнӕ абоны фӕсивӕд чи сты, мӕнӕ мах кӕимӕ ныхас кӕнӕм, уыдонӕн та гыццыл ӕвӕццӕгӕн барын дӕр хъӕуы, сӕ къӕйных ныхас сын абон гыццыл барын хъӕуы. Бынтон, бынтон, бынтонӕй нӕ зӕгъын, афтӕ мӕнӕ сӕ сӕхибар куыддӕриддӕр сӕ фӕнда, афтӕ ныхас кӕной, фӕлӕ сын баргӕ амонын хъӕуы. Уӕздандзинад ирон ӕгъдауӕн йӕ бындур у уӕздандзинад. Мӕ уӕздандзинад абон фӕцух сты уыцы хъуыддагӕй. Кӕстӕртӕ, мӕнӕ йӕ 20 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, дыууиссӕдз азы онг фӕхицӕн сты ӕмӕ зын ныхас кӕнын зын у, сӕхи сын зын уромӕн у, зын хиуыл хӕцын зын у, ӕмӕ сын уыцы хъуыддӕгтӕ бацамонын хъӕуы. Цӕмӕй сӕ бацамонӕм, уый тыххӕй та сӕ нӕхимӕ ӕрбаввахс кӕнын хъӕуы. Хъӕуы дӕр, хъӕуы мидӕг дӕр, горӕты, республикӕйы мидӕг дӕр махӕй аразгӕ у, уӕдӕ бинонты хсӕн дӕр, бинонты ӕмӕ сыхбӕсты мидӕг дӕр. Ӕрбаввахс сӕ кӕнӕм, ма сыл тих кӕнӕм нӕхи. Комкоммӕ нӕ фарсмӕ сӕ куы рбадын кӕнӕм, мӕ семӕ ӕргом ныхас куы кӕнӕм, мӕ нын уыдон дӕр сӕ хъуыдытӕ куы раргом кӕной, уӕд кӕрӕдзи бамбардзыстӕм, уӕд нӕ хъуыддаг сырӕздзӕн. Кусут, архайут, уӕ хъуыддӕгтӕ иууылдӕр арӕзт сты Ирыстоны хӕрзӕбонӕн, фӕлӕ цы хъуыды кӕнынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг та Ирыстыр ныхасы куысты фӕдыл, уый тыххӕй уыдзӕни нӕ дарддӕры ӕрмӕг ӕмӕ йӕм уӕ хорзӕхӕй иумӕ бакӕсӕм. Стур Нихаси косгути кустмӕ зӕрдӕмӕ цӕуй а фӕстаг рӕстӕги. Ма мӕн фӕндадтӕй, дӕудта мӕ фӕндуй, цӕмӕй Стур Нихас фулдӕр нӕуӕг фӕлтӕри хӕццӕ косонцӕ, уой. Ӕз нӕ дӕн семӕ разы, уый тыххӕй мӕ сӕ куыст рӕстмӕ нӕ кӕнынц. Стыр ныхасы куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уый тыххӕн ӕмӕ ног фӕлтӕрӕн ӕгъдӕуттӕ амонынц. Фӕлӕ рӕстӕг ӕз никуы фехъуыстон, мӕ уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон, цӕмӕй сӕ куыст искӕм рабӕрӕг уа. Еуырдӕм ӕз бацыдтӕн стыр ныхасмӕ хъуыддаджы фӕдыл. Ӕмӕ уым фӕбадтӕн мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, стӕй уӕд рацыди. Мӕ, дам, мӕ сыхаг лӕг амарди, мӕ, дам, уырдӕм зианмӕ цӕуын. Принимат дӕр мӕ не скодта. Сӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ӕрӕджы дӕр нӕм скъоламӕ сылгоймӕгты къорд ӕрцыдысты ӕмӕ тынг хорз куыст бакодтой ӕрыгон чызджытимӕ, хистӕр къласы чызджытимӕ. Куыд уынӕм, афтӕмӕй хъуыдытӕ алыхуызон сты. Иу дзы иннӕйы раз нал у. Ну, нӕхи зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы нӕ куыст, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн иуылдӕр нӕхицӕн цы пълӕнттӕ вӕрӕм, уыдон ӕрмӕг къухы не фтынц. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бафтдзысты алчидӕр стыр ныхасы куыст куы нӕ кӕна йӕ бинонты хсӕн, йӕ кӕстӕрты хсӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм рӕстӕг не рцӕудзӕни, мӕ зӕгъой, мӕнӕ тынг дзӕбӕх кусынц. Нӕ зондахаст куыд амоны, афтӕ кусӕм. Мӕн ӕгъдӕутты тыххӕй нӕ загътой. Мӕнӕ нӕ хистӕртӕ скодтой цыбыр бӕрӕгуат, кӕй рауагътам мах. Мӕ радтам районтӕм цӕрджытимӕ дӕр дзурынц, мӕ иутӕ афтӕ зӕгъынц, хорз у, хорз фыст у, фӕлӕ куыд кодтам, афтӕ кӕндзыстӕм. Иуӕй хистӕртӕ фӕзӕгъынц, хӕдзары хӕдзармӕ хицӕн ӕгъдау и. Иннӕрдыгӕй мах дзурӕм, мах хъуамӕ иуӕм, мӕ куыд баиуӕм нӕ фӕндтӕ, нӕ хъуыддӕгтӕ, не гъдӕуттӕ кӕрӕдзиуыл куы нӕ фидауой, уӕд. Ӕвӕццӕгӕн, алы цӕрӕг дӕр хистӕрӕй, сылгоймагӕй, кӕстӕрӕй уыцы зонд сӕм куы уа ӕмӕ уыцы фӕндагыл куы цӕуой, иудзинадыл кӕд дзурӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъуыддӕгтӕ дӕр афтӕ хъуамӕ уой. Ӕмӕ ууыл бацархайын хъӕуы. Нӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы абоны бон. Ӕмбӕхсгӕ цы кӕнӕм, ӕнӕ Руслан фӕдзуры, комкоммӕ дзурын. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ афтӕ дзырдтой, бон цӕуы мӕ фарн хӕссы. Мӕ уыцы фарнмӕ стӕй нӕ хъаруйӕ, нӕ зондӕй архайдзыстӕм. Мӕ цӕрджытӕ дӕр, цӕрджытӕн дӕр зӕгъӕм, махӕн баххуыс кӕнут, цӕмӕй нӕ цард, нӕ ирон ӕгъдау нӕ фыдӕлтӕм куыд уыди, уый куыд суа. Мӕнӕ цы фӕсивӕдмӕ байхъуыстам, ацӕргӕ сылгоймаг, уый, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕджы не рбацыди, нӕ хъуыды кӕнын, стӕй фылдӕр ацӕргӕ адӕм ӕрбацӕуынц цыдӕр комкоммӕ ӕххуыс сӕ куы бахъӕуы сӕхи, сӕхи хӕдзары мидӕг, йе та йӕ сыхагимӕ, йе та мӕнӕ фатеры фарстатӕ ӕмӕ зӕххы фарстатӕ. Фылдӕр материалон фарстатыл. Ӕмӕ уыдоныл нӕ бон уыйбӕрц аудын нӕу, бацархайӕм, фӕлӕ уӕддӕр уыйбӕрц нӕ бон нӕу, уый тыххӕй ма кӕмӕйдӕр аразгӕ сты, махӕй аразгӕ не сты, ӕмӕ кӕмӕндӕр лӕгъстӕ кӕнын нӕ фӕхъӕуы. Фӕлӕ мын ӕхсӕнадон фарстаты фӕсивӕд ӕртӕ чи радзырдта, ӕмӕ афтӕ чи зӕгъы, уый тыххӕй мӕ ницы кусынц, зӕгъгӕ, уый махӕн нӕ куыстӕн нӕ ницы зоны, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йе ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уыдзӕн, афтӕ чи хъуыды кӕны, уыдон дӕр сӕхимидӕг раст, раст сты, ӕвӕццӕгӕн. Куы ркӕсиккой бӕстондӕр цы кусӕм, ӕмӕ иу хатт ӕрбауай, йе та нын нӕ уӕртӕ нӕ интернеты нӕ хабӕрттӕ бакӕс, йе газетмӕ ркӕс иу хатт, бирӕ ӕрмӕджытӕй цы кусӕм абон у. Вячеслав куыд загъта, афтӕмӕй иууыл разы не стӕм. Ӕппӕтӕй разы куы куаиккам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, райсом сыстын хъӕуид. Уӕд кусын дӕр нал хъӕуид. Кусын дӕр нал хъӕуид. Уӕд сыстын хъӕуид, мӕ зӕгъиккам, алцыдӕр сарӕзтам, все, фаг у. Фӕлӕ уый нӕу, нӕ къух уыйбӕрц не фты. Не фты уый тыххӕй, ӕмӕ мӕнӕ нӕ архайӕм, зӕгъгӕ, архайӕм, уый тыххӕй кусӕм хом, не мкусджытимӕ районты, мӕнӕ ахӕм, фӕлӕ абонӕй фӕсивӕдӕн дӕр загътон, кӕд нӕ абон ӕфсады ныхмӕ ӕрлӕууын хъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ уӕртӕ фашистон Германи куы ӕрбабырста, уӕд, уӕд ӕфсад ӕрбабырста. Ӕмӕ йӕ ныхмӕ Советтон Цӕдис иу взвод кӕнӕ иу ротӕ куы рывӕрдтаид, уӕд фӕхӕрд уыдаиккам, мӕн абон, ӕвӕццӕгӕн, цагъайрӕгтӕ сарӕзтаиккой. Ермахан дӕр нӕ хъуыддаг афтӕ у. Уыйбӕрц фарстатӕй, лыггӕнинаг фарстатӕ, уыйбӕрц хъуыддӕгтӕй ӕмӕ ӕфсадӕй ӕрлӕууын хъӕуы уыцы хъуыддӕгтӕн сӕ ныхмӕ. Махмӕ та абон ис ӕрмӕстдӕр мӕнӕ чи стӕм нӕхӕдӕг, мӕнӕ ам районты, хъӕуты, ну, фаг стӕм, уӕддӕр архайынмӕ фаг стӕм. Фӕлӕ стыр-стыр хъуыддӕгтӕ мӕнӕ адӕм цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй нӕ цард цардыл зынгӕ фӕбӕрӕг уа, зӕгъгӕ, уымӕн та нӕ хъӕуы афтӕ чи зӕгъы, сӕ нӕ зонынмӕ сын сӕ куыстӕн ницы зонын, уыдон ӕххуыс дӕр нӕ хъӕуы. Ӕрбацӕут ма, нӕ фарсмӕ ма ӕрбалӕуут. Ӕппындӕр дзы ницы хъӕуы дӕхи бинонты хсӕн мӕ дӕ, дӕ хӕстӕг дӕхиуӕтты хсӕн. Уыцы куыст куы кӕнай немӕ, иумӕ, уӕд той дӕр фаг у. Нӕ фыдӕлтӕ цы куыст кодтой сӕ бинонты хсӕн, уый, ӕвӕццӕгӕн, уый у аххосаг фӕлтӕрты хсӕн цы ауӕдз кӕй февзӕрдис ӕмӕ бастдзинӕдтӕ раздӕры хуызӕн кӕй нал сты, уый, нӕ, Руслан? Ӕвӕццӕгӕн нӕм бастдзинад фаг нал и кӕрӕдзимӕ. Бинонты хсӕн куыст кӕй нал цӕуы, уый тыххӕй. Кӕрӕдзимӕ куыддӕр мӕнӕ материалон ӕгъдауӕй дӕр кӕсын райдыдтам, стӕй цыдӕрхуызон систы нӕ зондахаст, фӕцудыдта, уый тыххӕй мӕ дзы нал и. Цыдӕриддӕр фыдӕлтыккон зонындзинӕдтӕ уыдысты идеологийӕ райдай, уырнындзинадӕй райдай, се ппӕт дӕр иумӕ нӕ ирон ӕгъдау ӕмткӕй райсгӕ афтӕ хонӕм, хой фӕцудыдта ӕмӕ хой алы ран дӕр зыны, йӕ кӕнон кӕны уыцы, уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ куы баныхасӕм, мӕнӕ куы бамбарӕм, хӕй мӕнӕ нӕ фӕндаг амонӕн у, уӕд раст фӕндагыл слӕудзыстӕм иууылдӕр мӕ иуырдӕм цӕудзыстӕм. Ӕз дис фӕкӕнын, абон хъыг ма кӕмӕ фӕкӕсӕт нӕ интеллигенцийы разагъды адӕмӕй, фӕлӕ сын кӕмдӕр уайдзӕф дӕр кӕнын. Абоны онг ӕз уым нӕ къӕсӕрӕй, нӕ Стыр Ныхасы къӕсӕрӕй стӕмтӕ федтон ӕрбахизгӕ. Стӕмты уый дӕр фылдӕр хатт сӕхи фарстатимӕ, мӕнӕ ма мын уым баххуыс кӕнут, зӕгъгӕ. Афтӕ нырма ничима ӕрбацыди, мӕнӕ хӕй мӕнӕ зындгонд лӕг у, тынг адӕм ын аргъ кӕнынц, мӕ ӕрбацыди мӕ афтӕ загъта, хӕма, стауӕм цӕмӕй фӕкӕсон, зӕгъгӕ. Уынӕм архайут цыдӕртӕ, уӕ фӕнды, ӕз дӕр уӕм гыццыл истӕмӕй фӕкӕсон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ куы кӕсӕм, чи зоны, исчи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕнӕ сӕрмагондӕй хуынды гӕххӕтт рарвитдзыстӕм мӕнӕм, уӕд ӕрбацӕудзысты, фӕлӕ-иу нӕ фыдӕлтӕ ныхасмӕ хонгӕ никӕй кодтой, алчидӕр йӕ хӕсыл нымадта ныхасмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ архайын уым, дӕ хъуыдытӕ раргом кӕн, дӕ ныхас зӕгъ, уынаффӕ рахӕсс. Уый нӕ фыдӕлтӕм уыдис ӕмӕ абон ацы ныхасмӕ ӕндӕр цӕстӕй цӕмӕн кӕсӕм, уӕлдайдӕр мӕнӕ нӕ разагъды интеллигенцийы лӕгтӕ не мбарын, уый зын бамбарӕн у. Хъӕуты хуымӕтӕг адӕм, хуымӕтӕг зӕхкусджытӕ, хуымӕтӕг шофыртимӕ кусӕм, алкӕимӕ уыдон нӕ мбарынц. Фӕлӕ мӕнӕ интеллигенциимӕ зындӕр бамбарӕн у. Ну, Руслан, ӕз ма бафтаудзынӕн, ну, мӕ хъуыды зӕгъдзынӕн. Рӕстӕг куыд аивта, мӕнӕ ацы уӕйгӕнӕн рӕстӕг куы рбацыди, рыночный экономикӕ, кӕй зӕгъӕм, уӕд адӕм дӕр ивын байдыдтой. Ӕмӕ, ну, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, адӕймаг цӕмӕй конд у, удӕй ӕмӕ буарӕй. Мӕ фӕстаг заман буарыл тынг нувыд стӕм, мӕ йӕм кӕсӕм, нӕ буар куыд у, фӕлӕ уды кой нӕ раздӕр нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, уыцы цӕстӕнгас нал здахӕм. Мӕ уд кӕны лӕмӕгъдӕр. Лӕмӕгъдӕр у буармӕ та мӕнӕ мӕ цӕгдӕр иу хатт акӕсдзынӕ ӕмӕ рӕсугъд адӕймаг ӕрбацӕуы, фӕлӕ дзурын куы байдайа ӕмӕ мидӕгӕй куы фенай, уӕд уыцы рӕсугъддзинад уды мидӕг нӕй. Ӕвӕццӕгӕн уый дӕр аххосаг у. Мӕ уый раст кӕнын хъӕуы. Удӕн фылдӕр хъӕуы. Уый та баст у уырнынадимӕ, ирон уырнынадимӕ. Кувгӕ дӕр куы фӕкӕнӕм, бирӕ хистӕртӕ мӕнӕ автоматы хуызӕн сӕ дзуры. Стӕй мӕ уым Хуыцау дӕр нӕ фехъусдзӕни афтӕмӕй. Ӕвӕццӕгӕн, удӕй дзы дзурын хъӕуы, удӕй дзы цӕрын хъӕуы. Зӕрдӕ, зӕрдӕ хъуамӕ цӕуа куывд дӕр ӕмӕ алы хъуыддаг дӕр. Зӕрдӕ куы нӕ цӕуа, уӕд нӕдӕр Хуыцаумӕ хъуысы, нӕдӕр нӕ ахады царды. Рӕсугъд ныхӕстӕ бирӕ кӕнӕн и, мах дӕр бон-изӕрмӕ дӕр дзурдзыстӕм, фӕлӕ зӕрдӕ куы нӕ цӕуой уыцы ныхӕстӕ, уӕд никӕй, никӕй, никӕуыл сӕмбӕлдзысты. Зӕрдӕ та, ӕвӕццӕгӕн, цӕудзысты ды алыварс цы адӕм и, уыдон куы уарзай ӕмӕ сын аргъ куы кӕнай, гъеуӕд ӕрмӕст дӕхи уарзыны кой куы нӕ кӕнай, ӕрмӕстдӕр. Ныртӕккӕ та уал бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ Ныхасы фӕдыл. Ныртӕккӕ та ӕрныхас кӕндзыстӕм, цалдӕр мӕйы размӕ Иры Стыр Ныхасы кӕй фӕзындис адӕмон хорзӕх, ахӕм хӕрзиуӕг, зӕгъгӕ. Руслан, базонгӕ ма нӕ кӕд хорзӕхӕй ацы хӕрзиуӕг кӕмӕн цӕудзӕни лӕвӕрд? Куыд зонӕм, афтӕмӕй сарӕзтат сӕрмагонд къамис дӕр, ӕвддӕс адӕймагӕй. Уыдон ӕрныхас кодтой ӕмӕ цӕуыл ӕрныхас кодтой? Ӕцӕгӕйдӕр цалдӕр мӕйы размӕ сарӕзтам ног хӕрзиуӕг. Уыцы хъуыды райгуырдис Ортӕ Мӕздӕджы районы Ныхасы сӕрдар нӕм ис тынг зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ хорз лӕппулӕг. Афтӕ зӕгъӕн ис, Гуцаты, Гуцаты Фридон ӕмӕ йе мкусджытӕ уыдон бауынаффӕ кодтой, махӕм хъӕппӕрис ӕрбахастой махмӕ. Сарӕзтам ӕй хӕрзиуӕг, фӕлӕ мӕнӕ бирӕ хӕрзиуджытӕ и. Ма ацы хӕрзиуӕг цӕмӕ хъуыди, зӕгъгӕ, мӕм афтӕ ӕркастыстӕм, хъуамӕ уа гыццыл ӕндӕрхуызон, ӕндӕрхуызон хӕрзиуӕг. Ме схуыдтам адӕмы хорзӕх. Уый тыххӕй ма йӕ мидис у. Равдисӕм ӕй. О, афтӕ равдисӕн дӕр ис. Адӕмы хорзӕх та уый тыххӕй хуыйны, ӕмӕ йӕ уынаффӕ йын рахӕсдзысты адӕм сӕхӕдӕг. Кӕмӕн, кӕмӕн лӕвӕрд цӕудзӕн, уыдон ӕвзардзысты адӕм. Йӕ сӕйраг хъуыды. Иу хатт ма равдис дӕ хорзӕхӕй, Вячеслав. Мӕнӕ ӕртӕккӕ уагӕвӕрд куыд сфидар кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ цӕуы къахдзӕфгай цӕуӕм уыцы уынаффӕмӕ. Ӕмӕ уыцы къахдзӕфтӕ та сты фыццаджыдӕр хъуамӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕрбадӕттой нӕ районты ныхас. Уыдонӕн баргонд у, ӕрбадӕттой, кӕй уынынц, уыцы хӕрзиуӕгӕн аккаг адӕмы. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыдон хъуамӕ уой ахъаззаг лӕггад чи бакодта Ирыстонӕн, ахӕм адӕм. Афӕдзы дӕргъы? Афӕдзы дӕргъы. Афӕдзы дӕргъы уый тыххӕй ма куы райсӕм фылдӕр рӕстӕг, ивгъуыд рӕстӕг, уӕд Ирыстоны уыйбӕрц кадджын ӕмӕ уыйбӕрц адӕм ис, кӕцытӕн раттӕн ис ацы хорзӕх. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕдӕгӕйттӕ уыдзысты, мӕнӕ уыйбӕрц. Уӕд йӕ кад дӕр дӕлӕмӕ цӕуы, стӕй йӕ нысан дӕр, йӕ нысан дӕр не мбӕлы. Ме скодтам афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ алы аз дӕр-иу афӕдз куы фӕуа, уӕд-иу бахынцдзыстӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ-иу уыцы курдиӕттӕм гӕсгӕ ӕркӕсдзыстӕм, кӕй ӕрбалӕвӕрдтой. Авд номинацийы ис, уыдон парахат кӕнынц мӕнӕ сӕ нӕ царды цыдӕриддӕр хъуыддӕгтӕ ис, зӕгъӕм, мӕнӕ бизнес, зӕгъӕм, экономикӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ паддзахадон разамынд, йе хсӕнадон куыст, йе бинонты, бинонты фидаргӕнӕн мадзӕлттӕ арын. Уыдӕттӕн ис гӕнӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр ныххай сӕ кодтам авд номинацийыл. Мӕнӕ мӕ ӕрбалӕвӕрдтой нӕ 34 адӕймаджы уырдӕм. Уыдонӕй хъуамӕ уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ та зӕгъон, сӕрмагонд къамис 19 адӕймаджы мах кусджытӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сӕ фылдӕр дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ, чи зоны хъуыддӕгтӕ, информаци фаг чи исы, интернетӕй дӕр, газеттӕй дӕр, царды дӕр, ахӕмтӕ фылдӕр. Ӕмӕ уыдон ӕрӕмбырд кодтам къамисмӕ, сӕ уыдон балуӕрстой. Уый тыххӕй ма се ппӕт мӕнӕ афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, куыд загътам, ахъаззаг лӕггад уыдон хъуамӕ уыцы цӕстӕнгасӕй равзӕрстаиккой. Мӕ дзы ныууагътой 15, 15, 14, уымӕ гӕсгӕ 15, нӕ? Ӕмӕ уыдон Уыдон ӕртӕккӕ хъӕлӕс кӕндзысты адӕм районты дӕр ӕмӕ интернеты дӕр. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд сӕ экраныл дӕр равдисӕм, цӕмӕй сӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр феной. Бӕстондӕр сыл мӕнӕ Вячеслав ӕвӕццӕгӕн радзурдзӕн. Вячеслав, базонгӕ ма нӕ куыд цӕуынц хабӕрттӕ ацы хъуыддаджы тыххӕй? Уый размӕ цалдӕр ныхас зӕгъон. Мӕнӕ Руслан куыд загъта, къамис кодтой. Ӕмӕ уыцы къамис равзӕрста сӕргълӕууӕг. Мӕн равзӕрстой. Мӕ районтӕ нӕм бахастой, мӕнӕ Руслан куыд загъта, 34 кандидаты, авд номинацийы. Къамис ӕркасти сӕм, хъӕлӕс скодта, хицӕн хъӕлӕс алчидӕр кодта. Мосы 34-ӕй 14 ныууагътам номинациты хсӕн. Ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ равдисдзысты. Мӕнӕ экраныл ис. Мӕ дзы цалдӕр номинацийы фӕйнӕ ӕртӕ дзы ис. Мосыртӕ хъуамӕ ӕвзӕрст ӕрцӕуа ӕрмӕстдӕр иунӕг. Ӕрцӕуа, о. Руслан куыд загъта, ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты интернеты дӕр, стӕй районты мидӕг дӕр бюллетентӕ скодта ӕмӕ сӕ ратдзыстӕм, ӕмӕ хъӕлӕс кӕндзысты. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕйы кӕронмӕ хъуамӕ скӕной, уый куы сбӕлвырд кӕнӕм, уӕд уыцы хатдзӕгтӕ куы ркӕсӕм, уӕд сӕ рахӕсдзыстӕм координационный советмӕ. Ӕмӕ дзы чи рамбулдзӕни, кӕй равзардзысты, уыдон сбӕрӕг кӕндзыстӕм, мӕстӕй уже сӕрды мидӕг исты ахӕм торжественный стыр мероприяти куы уа, уӕд сӕ уӕд балӕвар кӕндзыстӕм. Ома ног азы размӕ нӕ уыдзӕни, фӕлӕ сӕрды уыдзӕнис. Сӕрды, о. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ координацион совет йӕ уынаффӕ куы рахӕсса, йӕ уынаффӕ та рахӕсдзӕн мӕнӕ уыцы хъӕлӕс кӕныны бындурыл. Ӕмӕ уынаффӕ куы рахӕсса, уӕд уырдыгӕй нымайгӕйӕ ӕртӕ мӕймӕ хъуамӕ мах уыцы хӕрзиуджытӕ раттӕм, кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ исты бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ йӕ та сӕрмагондӕй скӕндзыстӕм, мӕнӕ афтӕ дзӕбӕх бӕрӕгбонгонд мӕ сӕ афтӕмӕй ратдзыстӕм. Ер ма бафтауын мӕ зӕрды ис, ӕвӕццӕгӕн, ацы хъӕлӕс кӕныны хъуыддаг уыдзӕн, райдайдзӕн иннӕ къуырийӕ, иннӕ къуырийӕ. Бюллетентӕ уыдзысты, мӕнӕ Вячеслав куыд загъта, афтӕмӕй нӕ районты Ныхасы сӕрдартӕм. Ӕмӕ уыдонмӕ кӕй фӕнда, уыдоны бон уыдзӕн бацӕуын ӕмӕ схъӕлӕс кӕнын. Сӕрмагондӕй йӕхи номӕй алчидӕр йӕ бон схъӕлӕс кӕнын уыдзӕн ӕмӕ уыцы бюллетентӕ уый фӕстӕ махмӕ ӕрбадӕтдзысты. Дыууӕ къуыри, мӕнӕ къуырисӕрӕй райдайгӕ афтӕ банымайӕм, дыууӕ къуыри ахӕсдзӕн хъӕлӕс кӕнын. Уыимӕ ма ӕвӕрд уыдзӕн нӕ сайты, Иры Стыр Ныхасы сайты сӕрмагонд бюллетень, ӕмӕ уым дӕр алчидӕр йӕхи номӕй электрон хуызы йӕхи номӕй иу хатт йӕ бон у схъӕлӕс кӕнын. Йе мӕнӕ номинациты куыд хъӕлӕс кӕндзысты, уый дӕр уый дӕр сын бамбарын кӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ сӕ фылдӕр сты, мӕнӕ дыууӕ номинацийы дзы ис, мӕ дзы ӕртыгай кандидаттӕ дзы ис. Уый у бизнес, экономика, меценатство. Ом дзы ис Ватаев Зелим, Гуыриаты Владимир ӕмӕ Мыскаты Таймураз. Мӕ ма дзы бюллетени уыдзӕни, кӕд исчи зӕгъы, что разы нӕ дӕн, иуимӕ дӕр, уӕд дзы ахӕм йед ис против всех. Мӕ дзы номинацийы мидӕг адӕймаг хъуамӕ иу хъӕлӕс сӕвӕра. Мӕ цыма зӕгъинаг уыдтӕн. Мӕнӕ дӕ ныхас ма ферох кӕ, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ кӕй ӕртӕ кандидаты бахастам номинацийы, зӕгъӕм, мӕнӕ кӕй загъта, уыдон, йе та мӕнӕ спорты мидӕг дӕр ӕртӕ кандидатурӕйы, цӕмӕй афтӕ уа, ахӕм бар дӕр уа хъӕлӕсгӕнӕгмӕ, цӕмӕй афтӕ куы зӕгъа, мӕнӕ хӕдонӕй мӕ зӕрдӕмӕ иу дӕр нӕ цӕуы, зӕгъгӕ, уӕд ын бар ис, мӕнӕ куыд загъта, уырыссагау фыст сты бюллетентӕ, цӕмӕй афтида ирон адӕм нӕ, фӕлӕ иннӕ адӕмтӕ дӕр сӕ бон уа хъӕлӕс кӕнын, уый тыххӕй сӕ уырыссагау скодтам. Мӕ дзы бынӕй ис ахӕм гӕнӕн против всех. Мӕ дӕр, зӕгъӕм, ахӕмтӕ бирӕ куы уой против всех, зӕгъӕм, фылдӕр чи схъӕлӕс кодта, уыдон, уыдонӕй фылдӕр, уӕд уыцы номинацийы мах, ӕвӕццӕгӕн, уынаффӕ рахӕсдзыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, хӕдонӕй иу дӕр уый аккаг нӕу, адӕм афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ сӕ сисӕм, зӕгъгӕ. Ома, ӕнӕмӕнг авд хӕрзиуӕджы лӕвӕрд нӕ цӕудзӕн. Ӕрмӕстдӕр адӕм кӕуыл схъӕлӕс кӕной, кӕй равзарой, фылдӕр хъӕлӕстӕй, ӕрмӕстдӕр уый. Зӕгъӕм, се ппӕтӕн фадат нӕй хъӕумӕ ацӕуынмӕ. Уыдонӕн сӕ бон у ныхасмӕ ӕрбацӕуын, Фрунзейы уынгмӕ ма уым схъӕлӕс кӕнын. Ӕнӕмӕнг. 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 Стӕй ма иу фарстатӕ ахӕм. Кӕд сбӕрӕг уыдзысты хатдзӕгтӕ кӕд сбӕлвырд уыдзысты? Мӕнӕ мӕйы кӕронмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕг дӕттӕм, мӕнӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ. Стӕй сӕм ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ дарддӕр уже кусдзыстӕм. Апрелы кӕрон фехъусын кӕндзыстут хатдзӕгтӕ? Кӕмдӕр уырдӕм цӕуы. Стӕй ма бафтауын мӕм цы фыццаг хатт цӕуы, мӕ ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр дзы ис мӕнӕ уагӕвӕрды мидӕг дӕр. Ӕмӕ сӕм ӕркӕсдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ бар кӕмӕн радтам, кандидатурӕтӕ чи, чи, чи дӕтты, уыдон уыдысты районы хайадтӕ, махуыдтӕ, стӕй мыггӕгты советтӕ. Фӕлӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, Руслан бахъӕудзӕни бафтауын ӕндӕр хсӕнад чи куыст чи кӕны, уыдонӕн дӕр бар раттын хъӕуы. Стӕй хъавӕм мӕнӕ ирон адӕмӕй чи цӕры, ӕндӕр бӕстӕты мидӕг, стӕй Уӕрӕсейы мидӕг, уыдон дӕр писмотӕ сӕм арвитдзыстӕм ӕмӕ сын уыцы бар ис, интернеты мидӕг сӕ хъӕлӕстӕ радтой. Мӕ кӕй равзӕрстой, мӕнӕ кӕй скодтой кандидаттӕй, ис дзы ахӕм адӕм, чи нӕ бахауди. Бӕргӕ ой аккаг сты, фӕлӕ нӕ бахаудысты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр куыд кусдзыстӕм, хуыздӕр бакусдзыстӕм, цӕмӕй уыцы адӕм дӕр ӕрхауой ацы списоктӕм, ацы кандидаттӕм. Ам зӕгъын хъӕуы ӕнӕмӕнг, ацы хӕрзиуӕгӕн йӕ нысан куыд у, йӕ мидис куыд у, адӕмы хорзӕх. Адӕмы хорзӕхтӕ уӕд, зӕгъгӕ, Уымӕй стырдӕр арфӕ ницы уыди нӕ фыдӕлтӕм цӕгӕйдӕр. Нӕ зӕрды ис ахӕм хорзӕх куыд уа, цӕмӕй дзы нӕдӕр ӕз, нӕдӕр Вячеслав, нӕдӕр ӕндӕр исчи мацы йӕм бар дара, мӕнӕ ма йӕ уымӕн радтут, зӕгъгӕ. Адӕм, адӕмӕй хъуамӕ равзарой. Мӕ мӕнӕ йӕ райдианы куыд лӕвӕрдтой кандидаттӕ, Вячеславӕй загъта, уай тынг хорз, мӕнӕ ма дзы чидӕртӕ куы уыдаид, тынг ис нӕм бирӕ разагъд адӕм, ис нӕм бирӕ ахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ мӕнӕ Ирыстонӕн бакодтой стыр лӕггад, ахъаззаг лӕггад. Уым куы уаиккой, бӕргӕ хорз уаид. Фӕлӕ сӕ мах не взӕрстам. Адӕм куыд ӕрбалӕвӕрдтой, стӕй кӕй ӕрбалӕвӕрдтой, уымӕ къамис ӕркасти. Къамисӕн, къамисы уӕнгтӕн иу дӕр, иуӕн дӕр афтӕ ничи загъта, мӕнӕ ууыл схъӕлӕс кӕнут, йе та ууыл ма схъӕлӕс кӕнут. Алкӕмӕ дӕр дзы уыди мӕнӕ йӕхи зонд, йӕхи хъуыдыйӕ хъӕлӕс кодта ӕмӕ сӕ афтӕмӕй равзӕрстам. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаг акъахдзӕф иуыл бынтон лӕгъз нӕ рауайы. Ам дӕр кӕмдӕр цыдӕр къуыхцытӕ ис. Вячеславӕй загъта, ме иннӕ азмӕ мах куы бахынцӕм мӕнӕ абоны куыст, уӕд ӕм бӕстондӕр кӕсдзыстӕм, ме фӕнывылдӕр, фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм, цӕмӕй мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ адӕмы, адӕмы курдиӕттӕм гӕсгӕ куыд ацӕуа, афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иунӕг хъуыддаг дӕр лӕгъзӕй никӕд ма райдыдта ӕмӕ Ног хъуыддаг у. О, ног хъуыддаг. Ахӕм хӕрзиуӕг дӕ ныхас дын исын бахатыр кӕ. Ахӕм хӕрзиуӕг мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгас бӕстӕй дӕр нӕй. Адӕм кӕй дӕттынц, ахӕм хӕрзиуӕг нӕй ме ӕвӕццӕгӕн. Бӕстоныл бакусын. Йӕ хуызмӕ гӕсгӕ ӕвзист у? Ӕвзисттӕм хӕццӕ кӕны, асламдӕр нӕу, фӕлӕ йӕ Иу хатт ма равдисдзӕн. Йӕ уӕз йе фсӕйнаджы нӕй. Йӕ уӕз йӕ Удостоверение дӕр дзы ис, мӕн афтӕ конд у. Тынг аив. Уӕхи зӕрдӕ та ахӕм афтӕ рауадис, мӕ уӕхи зӕрдӕ дӕр кӕйдӕр уыдис бахӕссын, фӕлӕ нӕ рацыдис? Нӕхи зӕрдӕ нӕ уыди бахӕссын, уый тыххӕй ма, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй йӕ радтам, адӕмы бӕрны йӕ бакодтам. Ома ныхасы уӕнгтӕн сӕхицӕн бар нӕй искӕй кандидатурӕ рахӕссын? Нӕ, мӕнӕ къамисы уӕнгтӕ дзырдтой, мӕнӕ ма бахӕссӕм, мӕ зӕгъын, мӕнӕ уагӕвӕрдмӕ чи у, положениемӕ гӕсгӕ Уыцы бартӕ нӕм нӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, положениемӕ дӕр кӕсдзыстӕм, ӕмӕ гыццыл фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм. Нӕ ныхас афтӕ дӕр ӕргом ныхас, уӕддӕр ӕргом ныхас у. Афтӕ дӕр ма нӕм уыди къамис, куы рбадти, уӕд ма сын ахӕм ныхӕстӕ загътам. Гӕнӕнӕй амалӕй дзы махӕй уыцы номхыгъды куы ничи уа, афтӕ. Уый тыххӕй мӕ адӕмӕн конд у, мӕ афтӕ хъуамӕ ма рауайа, мӕ мӕнӕ сӕхицӕнӕй уарын райдыдтой ӕмӕ адӕмы хорзӕхтӕ хонгӕ Кӕд ӕргом ныхас кӕнӕм, уӕд уӕхи зӕрдӕтӕ ма дзы кӕй уыдис бахӕссын, зӕгъӕм, кӕй уӕ фӕндыдаид уыцы номхыгъды фенын? Аккаг чи у? Тынг бирӕ нӕм ис, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ къамисы кӕй загътой, уыдон Ну, кӕй кой кодтой Джанаты Ольгайы. Ольгайы кой Стӕй мӕнӕ абон дӕр конкурс цӕуы мӕнӕ Сакурайы фӕндаг Валера Абиев. Уый дӕр архайы. Мырзойты Тамерлан, уыдон уыцы конкурстӕ стӕй Амран дӕр. кӕнынц иууылдӕр. Хъомыладон куыст хорз кӕнынц, тынг кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн, адӕм дӕр сын хъуамӕ раарфӕ кӕной. Ахӕм адӕмты дӕр нӕм ис, амалхъом адӕм, кӕцытӕ, зӕгъӕм, сӕ райгуырӕн хъӕуӕн ӕххуыс кӕнынц. Мӕнӕ дзы чи бахауди, уыдонӕй фӕстӕмӕ ма ноджыдӕр нӕм ис ахӕмтӕ. Адӕмӕн лӕггад кӕнынц, зӕрдиагӕй лӕггад кӕнынц, ахӕмтӕ дӕр нӕм ис. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр уыдзӕн дарддӕр ахӕм уагӕвӕрд саразын. Ӕмӕ мӕнӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ тынг зындгонд чи у ӕгас бӕстӕйы дӕр, уыдон дӕр нымайын хъӕуы, уыдон дӕр зонын хъӕуы. Фӕлӕ мын ам немӕ чи цӕры ӕмӕ немӕ адӕмӕн зӕрдиагӕй ахъаззаг лӕггад чи кӕны, уыдон дзы куы аиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр уаид. Мӕ се ппӕт нӕ фӕнымайдзыстӕм абон, уыдон бирӕ, бирӕ сты. Фӕлӕ дарддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм хорзӕх нӕу, ахӕм хӕрзиуӕг нӕу, ӕмӕ мӕнӕ бирӕгай дӕттӕм, зӕгъгӕ, ахӕм нысан нӕм нӕй. Уӕд йӕ кад дӕр Йӕ кад дӕр хъуамӕ бӕрзонд уа, стӕй афӕдзы бӕрӕггӕнӕнтӕн дӕр уый тыххӕй скодтам. Мӕ ер ацы аз, чи зоны, мӕнӕ ер кӕмӕн кӕм ӕрхауа, уыдон дыккаг хатт нӕ бахаудзысты. Уыдон дыккаг хатт нӕ, дыууӕ хатты дӕттӕн нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ иннӕ аз бӕрӕггӕнӕнтӕм куы ркӕсӕм, ацы азы бӕрӕггӕнӕнтӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕм мӕнӕ уыцы цӕстӕнгасӕй йӕм куы бакӕсиккой, чи взара, кӕмӕн, кӕмӕн лӕвӕрд цӕуа, мӕнӕ Вячеслав загъта, йе хсӕнадон организаци, йе мыггаджы ныхас, ӕнӕмӕнг, афтӕ нымайын, йе районы, йе хъӕуы ныхас, кӕмӕндӕр диаспорӕтӕ, кӕмӕндӕриддӕр уыцы бар лӕвӕрд уа, уыдон-иу уыцы цӕстӕнгасӕй куы ркӕсиккой, мӕнӕ налы фарс адӕмы уыдонӕй адӕмӕн мӕнӕ хорз лӕггад чи кӕны, зӕгъгӕ, мӕ уыдонӕн лӕвӕрд куы цӕуит ацы хӕрзиуӕг, уӕд растдӕр уаид. Стӕй ма дзы Руслан уый ис, ӕмӕ цӕгдӕр цыбыр у, рӕстӕг иу афӕдз. Ӕвӕццӕгӕн, кӕйдӕр зонд дӕр цахсдзӕни мӕ зӕгъдзӕни, ӕз цӕуылнӕ дӕн уым, мӕ уыцы азы мидӕг мӕ адӕмӕн балӕггад кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъуыдытӕ дӕр рарӕздзысты. Ирон адӕмӕн фӕсарӕнты чи цӕры, стӕй ам дӕр бонджын чи у, ахӕм адӕймагӕн. Уый та йӕ иннӕ хайад у, уыцы Кӕцы кары адӕм хаст цӕудзысты уыцы номхыгъдмӕ ӕви уӕлдай нӕу? Уый фыст нӕу положенийы. Нӕдӕр кар, нӕдӕр национ фарста, ома кӕцытӕй у ирон у ӕви нӕу, ахӕм ахӕм лӕгтӕ нӕм уыди ортӕ Хуссар Ирыстоны, йӕ цард чи радта Ирыстоны фидӕнӕн, ӕмӕ уыдон дӕр нымад хъуамӕ уой. Ома дзы уыцы цӕст, сылгоймаг, нӕлгоймаг, уыдӕттӕ дзы не сты нымад. Ис дзы ортӕ номинацийы, зӕгъӕм, бинонты фидар, бинонты фидардзинад. Чи кусы, уыцы фарстатыл ӕмӕ дзы ис уӕртӕ 14 сывӕллоны чи хъомыл кӕны, ахӕм мад. Мӕ уый стыр лӕггад кӕны йӕ адӕмӕн, мах афтӕ ӕмбарӕм. Уый абон хъӕбатырдзинад у. Уый стыр хъӕбатырдзинад, уый стыр хъуыддаг у. Уӕдӕ ис, зӕгъӕм, зындгонд дохтыр алы бон дӕр кӕйдӕр цард ирвӕзын кӕн, кӕйдӕр цыдӕр уӕззау низӕй фервӕзын кӕн операциты. Бирӕ ахӕм адӕм нӕм ис. Йе та ахуыргӕнӕг, кӕцы бирӕ азты дӕргъы фӕкуыста ӕмӕ бирӕ-бирӕ кадджын адӕмы схъомыл кодта ӕмӕ йӕ къухтӕй рацыдысты. Ахӕм цӕстӕй кӕсын хъӕуы ӕмӕ фидӕны нӕ, ӕвӕццӕгӕн, бӕстон ахъуыды кӕнын хъӕудзӕн, цӕмӕй уыцы фарстатӕ Бузныг. лыггонд цӕуой. Бузныг. Ууыл абон нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй ацы хӕрзиуӕджы аккаг Ирыстоны фылдӕр адӕм уа. Нӕй дӕм Хуыцау зӕгъӕд.